Tatau ai pē ha meʻa ʻe hoko, te u kei talaki ho ongoongolelei ʻi he ʻaho mo e poʻuli. ʻEiki, te u toʻau maʻa koe. Tatau ai pē ha meʻa ʻe hoko, te u kei talaki ho ongoongolelei ʻi he ʻaho mo e poʻuli. ʻIo, te u toʻau maʻa koe Sīsū ʻi he ʻaho kotoa pē. Tatau ai pē ha meʻa ʻe hoko, ki heʻeku moʻui. Te ke tali nai ha ngaahi fakamamahi ʻi he kiʻi fononga ni, tuʻu ʻi he ngataʻanga ʻa e fiefia taʻengata. ʻIo, te u toʻau maʻa koe Sīsū ʻi he ʻaho kotoa pē. Tatau ai pē ha meʻa ʻe hoko, ki heʻeku moʻui. ʻIo, te u toʻau maʻa koe Sīsū ʻi he ʻaho kotoa pē. Tatau ai pē ha meʻa ʻe hoko, ki heʻeku moʻui. ʻIo, te u toʻau maʻa koe Sīsū ʻi he ʻaho kotoa pē. Tatau ai pē ha meʻa ʻe hoko, ki heʻeku moʻui. Sīsū, ke mou foʻi ʻiate au. Ko ia te ne kumi hala, loi mo e kaka. Foʻou ʻa māmani ai, hono kotoa ʻi he folofola. ʻA māmani hono kotoa ʻi he folofola. Kumi honau ngaahi fua, siʻi kau ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku tatau hono hala mo e folofola. Foʻou ʻa māmani ai, hono kotoa ʻi he folofola. ʻA māmani hono kotoa ʻi he folofola. Ko e ʻakau ʻoku fua, ko Sipelia ʻa e ʻOtua. ʻOku taʻefaʻaliua hono ngaahi hala. Foʻou ʻa māmani ai, hono kotoa ʻi he folofola. ʻA māmani hono kotoa ʻi he folofola. Foʻou ʻa māmani ai, hono kotoa ʻi he folofola. ʻA māmani hono kotoa ʻi he folofola. ʻE ʻOtua, tataki au, fakaulo ʻa e maama ʻi hoku loto, pea ngaohi au ko e fetuʻu ngingila, ko koe ʻa e mālohi mo e māfimafi. ʻE ʻOtua, tataki au, fakaulo ʻa e maama ʻi hoku loto, pea ngaohi au ko e fetuʻu ngingila, ko koe ʻa e mālohi mo e māfimafi. Lay down, my dear brother, lay down and take a rest. I'm gonna lay your head upon your Savior's chest. And I love you, but Jesus loves you best. I kiss you goodnight. Goodnight, goodnight. I bid you goodnight. Goodnight, goodnight. ʻE ʻOtua, tataki au, fakaulo ʻa e maama ʻi hoku loto. Pea ngaohi au ko e fetuʻu ngingila, ko koe ʻa e mālohi mo e māfimafi. Lave pē ko e fonua femoʻuekina ʻa hotau fonua. Ka ʻoku ʻoatu heni e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai ke tau fakahekeheka fakaʻosi ʻa e folau ko ia Siosaia Fuapau Funaki mei taimi ki ʻitāniti. Muʻa fakatapu, tapu mo e ʻafio ko ia ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ne ʻafio ʻi he langi taupotu, pea ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fale tapu pea mo e kelekele ʻeiki ʻoku tau ʻaloʻolo ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu ki he pekia, tamasiʻi ko Siosaia Fuapau Funaki, ʻoku ne ʻepa ʻi he fakalakepa mo e fale tōlia. ʻOku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ke tau fakahaaʻi ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi kiate ia ʻi he folau hola ʻi taimi ki ʻitāniti. Fakatapu kia Tungi pea mo e houʻeiki. Fakatapu kia Sakiasi pea mo Haʻa Matāpule. Tapu mo Paku, kāinga pē mei Maʻufanga. Fakatapu ki he ongo faifekau, Faifekau Penitoʻa Mokofisi, Faifekau Viliami ʻUnga Tautuaʻā, pea mo Haʻa Taulaʻeiki. Tapu ki he fahu mo e ʻulumotuʻa. Fakatapu heni ki he faʻē fita ʻo e pekia, Malia Funaki pea mo e fānau paea ʻa e pekia. Tapu ki he ongo faʻahifale mo e kāinga ʻo e pekia ʻoku tauangaʻa mo fakaefuefu ʻi he folau hola kuo hoko. Tapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē, mo e kāinga maheni. Sola mo e vūlangi ʻoku tau lolonuku ʻi heni. Tangata hei ʻiate au ʻo fai atu ki tuʻa mamaʻo ʻa e toʻo fatongia ʻo e pongipongi ko eni, ʻatā mo kimautolu ke ʻomi ha ʻohomohe fakalaumālie koeʻuhi ko e toenga ʻo ʻetau fononga ʻi he hala fononga ʻo e moʻui ko eni. ʻOku ou kole pē ke tau kamata kimuʻa ʻa e himi. Pea ʻoku ou tukuange heni kia Faifekau Penitoʻa Mokofisi ke ne tataki kitautolu he pongipongi ni. Kole pē ʻetau vakai ki he himi ko ia ko e 591, ke tau hiva mai ai he pongipongi ko eni. Pea ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē. Piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tautautefito, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tautautefito, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi: Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻi heʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke, toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. Haʻu ʻete vaivai ʻo pukesia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke, toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻĒmeni. Kole tau hanga ki he ʻEiki he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona he tauhi lelei kuo ke fai ʻo lava ai ke mau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni naʻe ʻikai tuʻunga, koeʻuhi ko ha meʻa ʻoku maʻu ʻi homau nima, pe ko ha fakakaukau ʻi he poto ʻo e anga ʻemau ngaahi fakakaukau. Ka koeʻuhi ko e fakaofo ʻo e kelesi hoʻo ʻofa ʻoku lava ai ke mau aʻusia ai e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku mau tuku kolōlia mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Mau ʻa lolo he pangai ko eni he ʻaho ni, koeʻuhi ko e fakaʻosinga mo e fakaʻosiʻosi e hisitōlia ʻo e tamaioʻeiki ko eni naʻa ne fai fatongia ʻi he ngaahi taimi lahi, ʻi he ngaahi tāpuaki naʻa ke hanga ʻo fakamonūʻia ʻaki ʻene moʻui, ka ne maʻu e moʻui ʻi he fononga, ʻo e hala fononga, ʻi he taimi ʻoku, ʻi heʻemau fononga mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi tokoni kotoa pē ne ke fai koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Lava ai ke mau aʻusia ha ʻaho pehē ni, naʻe teuteuʻi pē ia he ʻAfiona mei he kamataʻanga. Ka ʻi he ʻaho ko eni ʻoku mau fakafetaʻi, ko koe naʻa ke foaki, pea ko koe pē naʻa ke hanga ʻo toe toʻo atu. Ko hai ha mafai he lalo laʻā ʻoku mau ʻi ai ke toe fakafoki mai ʻene moʻui ki he ʻaneafi, pe ko e ʻaho ko eni, ko e ʻAfiona he taimi ʻoku hoko mai ai e aoniu hoʻo pule mo ho mafai, ʻoku mau tukulolo ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he maama ko eni, koeʻuhi ko e maama ʻoku mau ʻi ai, ko e māmani ʻoku fakangatangata pē ia. Ko e ʻAfiona ʻoku ʻikai hano ngataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻa e ʻAfiona. Ka koeʻuhi ko e kelesi hoʻo ʻofa, mau kei maʻu ai ʻa e moʻui, mau ʻi heni pea mo e fahu, ʻikai ke ngata ai he ʻulumotuʻa, mau ʻi heni pea mo e ongo fāmili he ʻaho ko eni, ke mau fakahaaʻi ʻa e fakaʻapaʻapa mo ʻemau houngaʻia he ngaahi meʻa naʻa ke fai ʻi he ʻaneafi, ʻi he māhina kuo hili atu, naʻe ʻikai ke mau maʻu ai ha tōnounou ʻe taha, ʻa e fai fatongia kuo ke fai, ko e ʻOtua Māfimafi kiate kimautolu. Koeʻuhi ko e punake fakalaumālie ko eni, ʻoku ne tala mai kiate kimautolu ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku aʻu ki he ngataʻanga ʻemau moʻui, ʻi he taimi ʻoku hoko mai ai e ngaahi ʻapisia, ʻoku ke tuʻu tafaʻaki he taimi ko ia. Pea neongo e māʻolunga mo e kilukilua ʻo e lahi taupeupe atu e ʻAfiona mo ho mafai, ka ʻoku ke hifo ʻo ke fie kau mo kimautolu, ko e faʻahinga e tangata he māmani ko eni. Tamai, ko ʻemau lotu ia ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku mau hapai atu ʻa e toenga ʻo e ngaahi ouau fakaʻosiʻosi e fakahisitōlia ʻo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ke kau e ʻAfiona ai. Ke ke hanga muʻa ʻo tāpuekina mo e tokotaha kotoa pē kuo ne lava mai ʻo meʻa mai ke fakahaaʻi ʻi he pongipongi ni ʻemau fakaʻapaʻapa mo e fakahoungaʻi e tauhi lelei ʻoku ke fai. ʻE Tamai, ʻoku mau fiefia ʻi he pongipongi ko eni ke fakafoki atu pē ʻa e langilangi mo e kolōlia ki he ʻAfiona, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona, ka naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, pea mau pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ʻo hangē ko ia ʻi he langi ke pehē ki māmani. Ke hoko ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he. Pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni folofola ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni. Toʻo ia mei he tohi ʻa Siope vahe 19, Saame 90. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani he ʻaho fakamui. Pea ka ʻosi hoku kili, pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi hoku kakano ki he ʻOtua. ʻA ia te u mamata ki ai maʻaku, pea ʻe vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻe ʻikai ha taha kehe neongo ʻa e ʻauha ʻa hoku ngaahi kupuʻi sino ʻiate au. ʻO ne pehē naʻa ku haʻu telefua pē mei he manava ʻo ʻeku faʻē, pea te u toe ʻalu telefua atu pē. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo atu ʻe Sihova, fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ke 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e nāunau, ko e ngāue mo e mamahi, he ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu. Ko hai ʻoku ne ʻilo ʻa e mālohi ʻo ho houhau, ʻo hangē ko ho manavahē ia, ʻoku pehē ho houhau? Ke pehē ho akonaki, akonakiʻi ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Ko e folofola himi hono ua te tau hiva mei ai ko e 114. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki, ko e ʻofa ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaekina pea maʻaanga ia, pea fakatauʻatāina ki māmani kotoa pē. Taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaekina ko e maʻaanga ia, pea tauʻatāina ki māmani kotoa pē, pea tauʻatāina ki māmani kotoa pē. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani ʻa hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻE vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani, hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Ko hono ua ʻo e lēsoni folofola, toʻo ia mei Sione vahe 11, pea mo e 1 Kolinitō vahe 15. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. ʻOku ke tui ki ai? Pea ko eni, kapau ʻoku malangaʻaki ʻa Kalaisi mo ʻene toetuʻu mei he pekia, ʻoku fēfē ʻe pehē ʻe he niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ha toetuʻu ʻo e mate? He kapau ʻoku ʻikai ha toetuʻu mei he mate, pea tā ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa Kalaisi, pea ʻoku taʻeʻaonga ʻemau malanga, pea taʻeʻaonga mo hoʻomou tui foki. ʻIo, pea kuo ʻilo ʻa kimoutolu ko e kau fakamoʻoni loi ki he ʻOtua, he kuo mau fakapapau mei he ʻOtua ʻa ʻene fokotuʻu hake ʻa Kalaisi, ʻa ia naʻe ʻikai te ne fokotuʻu hake, ʻo kapau ko eni ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate. He kapau ʻoku ʻikai toetuʻu hake ʻa e mate, pea ʻoku ʻikai toetuʻu hake ʻa Kalaisi. Pea kapau kuo ʻikai tuʻu hake ʻa Kalaisi, ʻoku taʻeʻaonga hoʻomou tui, ʻoku mou kei ʻi hoʻomou angahala. Pea ko kinautolu foki kuo mohe ʻia Kalaisi, kuo nau ʻauha. Kapau ʻoku ngata ki he moʻui ni ʻetau ʻamanaki lelei ki ai, ko e malaʻia lahi taha pē ʻa kitautolu ʻi he kakai kotoa pē. Ka ko eni, ko e toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kinautolu naʻe mohe. Tuku ʻene faingamālie ko eni, Manotai, ne ʻomi ʻa e kiʻi piokalafi nounou ʻa e pekia. Kole ke u hūfanga he fakatapu mo e talakāpui kotoa kuo fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā mo kita ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko hoku hingoa ko Koloki Lakepa Manakaetau Filipe ʻOtai. Taimi lahi ko e Mana ʻOtai pē ʻoku ngāueʻaki. Ko e tupu au ʻi he fineʻeiki siʻisiʻi ia ʻi he faʻē ʻa e pekia, Malia Loʻimata Tōʻimoana ʻOtai Funaki. Ko e lahi taha ia ʻo e fāmili ko eni. ʻOku ou laveʻi atu pē ʻoku ʻi heni mo e ngaahi fanga tuofāfine, fanga tokoua ʻi he fāmili ni. Ka ʻoku ou kole kita ke te fakahoko atu ʻa e piokalafi ʻo Siosaia Fuapau Funaki. Pea ʻoku ou kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki e fatongia mahuʻinga ni. Pea ke tuku pē e kolōlia ki he ʻEiki. Kae fakahā e tefitoʻi aka naʻe tupu mei ai e taʻokete ko eni. Ko e pekia ko Siosaia Fuapau Funaki, naʻe fanauʻi ia he ʻaho 11 ʻo Nōvema 1969 ʻi Nukuʻalofa pē, Tongatapu. Pea naʻa ne tali hono ui māʻoniʻoni he ʻaho 17 ʻo Sepitema 2024. ʻA ia ko e lau eni hono taʻu 55, ʻene fononga ʻi taimi mo e teuteu ki hono ʻapi maʻu ʻi hēvani. Naʻe tupu hake ʻa Saia he loto fale ʻo Tēvita Saula Funaki ʻo Fuaʻamotu, Houma mo Kolofoʻou, naʻe toki tānaki mai fakakakato mai ʻanepō. Fakamālō. Pea mo Malia Loʻimata Tōʻimoana Filipe ʻo Tai ʻo Maʻufanga. Naʻe fakakoloaʻaki e loto fale ni ʻa e fānau ʻe toko 10. Pea ko e lahi taha ko Melesisi Funaki ʻAholelei Kefu, kuo ne ʻosi hiki atu. Fika ua ko ʻInoke Saula Funaki, kuo tatau mai mo e taʻokete ko eni. Pea pehē foki ki he fika tolu ko Paula V. Paino Funaki, kuo ne tatau mai mo ia. Fika fā ko Mumui Funaki. Fika nima ko Lātūmailangi Lafaele Funaki. Fika ono ko ʻEmanita Fakauho. Fika fitu ko ʻEvelini Lupeolo Kojai. Pea ko e fika valu ko e pekia ia, Siosaia Fuapau Funaki, ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni. Pea ko e siʻisiʻi taha, fika hiva ko ʻAna Funaki Ratu. Pea ko e siʻisiʻi taha ʻo e fāmili ko eni ko Mekinolia Funaki Havea, kuo ne mamaʻo atu. Ko e ʻeiki ʻa Saia ko Tēvita Saula Funaki. Ne tupu hake ia he loto fale ʻo Saula Funaki mo Melesisi Funaki ʻo Fuaʻamotu, Houma mo Kolofoʻou. Ko e fineʻeiki ʻa Saia ko Malia Loʻimata Tōʻimoana. Ne tupu hake ia he loto fale ʻo Sitaniselao Filipe ʻo Tai mei Niuafoʻou, pea mo Monika Kama ʻo Tai ʻo Maʻufanga. Naʻe tupu hake pē ʻa Saia ʻi Kolofoʻou, pea naʻa ne hū ki he lautohi pe ako teu ʻa e Uēsiliana he taimi ko ia, he tafaʻaki pē ʻo Saione. Naʻe hoko atu foki ʻa Saia ki he ako kolisi ʻa e Uēsiliana he Kolisi ko Tupou. ʻA ia naʻa ku manatuʻi naʻa ne ako nofo maʻu ai foki. Ko e konga lahi e tupu hake ʻa Saia ʻi Tonga, tangata naʻe manako lahi ki he sipoti, hangē naʻa ku lave ki ai ʻanepō, ki he soka, ʻakapulu, toe teuteu sino lelei. Kae hangē pē foki ʻo kitautolu kātoa ʻoku tau lōnuku he malumalu e fale ni mo e tokolahi ʻo kitautolu, ko e fakapaea he fonua ni, ko e kumi ha faingamālie maʻa hotau ngaahi fāmili. Pea naʻe hoko pē ia ki he kiʻi fāmili ko eni ʻi he taimi naʻa nau hiki mai ai ki he fonua ni ʻi he kongaloto ʻe 80 tupu. Fakafuofua ki he 1986 naʻa nau hiki mai ai. Pea naʻe ngāue pē ʻa Saia, tokoni ki he fāmili, manatuʻi honau ʻapi naʻe tuʻu ʻi Mangere he Vine Street, nau ngāue kātoa, tokolahi ʻo kinautolu, ko e tokoni ki he ongo mātuʻa, ʻa e kamata foʻou ʻi he fonua ni. Pea ko e lahi ʻemau talanoa, ko e tangata ngāue mālohi, tangata ivi lahi, tangata faitōnunga, tangata ʻofa fāmili. Pea naʻe hoko mai e moʻui ʻa Saia ʻo ne maʻu hoa, ʻi ai e kiʻi fānau ko ʻAnitelū Funaki, pea pehē foki kia ʻEvalata Havili. Pea ʻoku toe tāpuakiʻi ʻaki e loto fale ʻo Saia ʻa e mokopuna. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi, ko ia ko e moʻui ʻa e tangata ko eni. Pea hangē ko e ngaahi vahevahe naʻa tau fai ʻanepō, mahalo ko e fakafiefia taha e moʻui ʻa Siana ni, hangē ko ʻeku lau, naʻe ʻaho hono fāʻeleʻi mo e ʻaho ʻene mavahe atu. Ka ʻoku tau faʻa, ʻikai ke tau tokanga ki he kiʻi foʻi laine ko ē ʻi loto he vahaʻa ʻo e ongo taʻu ko eni. Ka ʻoku ou fanongo ki he ngaahi manatu melie ʻanepō ʻoku ou pehē, ʻoku ikuna ʻe Saia ʻa e feinga ko eni ʻoku fai, he naʻa ne tali ʻa Sīsū ki heʻene moʻui kimuʻa heʻene hoko atu. Ko e kamata mo e fakaʻosi, tau ʻilo ia ʻe tautolu, ka ko e mahuʻinga ʻene fakaʻosi mo e vahaʻa taimi ʻi loto. Pea ko ia pē ʻa e kiʻi piokalafi mo e fiefia makehe ʻiate au, mau foki atu ʻanepō mo e kiʻi fāmili ʻo fakalaulauloto ki he tokoua ko eni, ʻene moʻui mo e faʻa feohi pē ʻaʻaku mo ia, he naʻa ma vāofi homa taʻu, tangata moʻui fiefia, ka ʻoku mahulu ange ʻiate au ko ʻeku ʻilo, pea ʻoku ʻeku tui fakapapau, ʻoku ne ikuna e feinga ko eni ko e ʻuhinga pē naʻa ne tali e ʻEiki ki heʻene moʻui. Ko ia pē kiʻi piokalafi mo e kiʻi fakanounou ʻa e fononga mahuʻinga ʻa e taʻokete ko eni. Pea ka ʻi ai ha lea ʻe māhehei pe fakapuahala, kole ke mou fakamolemoleʻi ange au. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi koloa lea tau fanongo ki ai. Ko e fie toʻo mai ha veesi pea mei he folofola ʻa e ʻOtua, fai ʻaki ha fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Ko e lea naʻe fai ʻe hotau ʻEiki, ko e ʻi heʻene ʻafioʻi kuo nounou e taimi ke ne feohi ai pea mo e kau ākonga kuo ne ui ke nau muimui ange kiate ia. Pea ko e meʻa eni ʻoku makehe ai ʻa Sīsū pea mei ha toe palōfita ʻi he hisitōlia ʻo haʻa tangata. ʻUluaki, naʻa ne ʻosi tala pē ʻe ia kimuʻa ʻa e meʻa ʻe hoko kiate ia. ʻO hangē ko ia te tau fanongo ki ai, pea mei he tohi ko ia ʻa Sione, vahe hono 14, pea te u kamata lau mei he veesi ko ia hono 18. ʻE ʻikai te u tuku ke tuēnoa ʻa kimoutolu. Te u haʻu kiate kimoutolu. ʻOku toe siʻi, pea ʻe ʻikai mamata kiate au ʻa māmani. Ka te mou mamata kiate au. Koeʻuhi ʻoku ou moʻui, ʻe moʻui ʻa kimoutolu foki. ʻI he ʻaho ko ia te mou ʻilo ʻoku ou ʻi heʻeku Tamai, mo kimoutolu ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Pehē ʻi he anga ʻo e tuʻu ʻo e lea naʻe fai ʻe he ʻEiki, fakatatau pea mo e anga ʻo e kalama naʻa ne ngāueʻaki ʻi he lea faka-Kalisi, he ko e lea eni ʻo e taimi ʻo e ʻEiki ʻi he kuonga ʻo e folofola, ʻo hangē ko e lea fakapilitānia ʻi hotau kuonga, ko e lea ni naʻe ngāueʻaki ʻi he kuonga ko ia ʻo fai ʻaki ʻa e fetuʻutaki. ʻOku pehē ʻi he tuʻu ko ia ʻo ʻene lea, ʻoku fakamatemate mai ʻa ʻene lea. ʻOku ne lea ʻaki ʻa e meʻa ʻoku pau. ʻOku ʻikai ko ha lea hangē ha fakaʻapē. Ka ko ʻene lea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi moʻoni kuo ne ʻosi fakapapauʻi ko e meʻa ia ʻe hoko. ʻIkai ke toe veiveiua. Fanongo ki heʻene lea. ʻE ʻikai te u tuku ke tuenoa ʻa kimoutolu. Te u haʻu kiate kimoutolu. ʻOku ne fai ʻa e lea māvae, ka ʻi he taimi tatau pē ʻi he lea māvae, ʻoku ne toe fakapapauʻi mai kiate kitautolu, ʻe te u toe haʻu kiate kimoutolu. He ʻikai te u tuku ke mou tuenoa. Ko e taha eni ia ʻo e ngaahi moʻoni ʻo e moʻui fakakalisitiane ʻoku tau pīkitai ki ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko hotau ʻEiki ʻoku ʻikai ko e ʻEiki naʻe mate, pea mate ai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ka ko e ʻOtua ia naʻa ne folofola, te u mate, pea ʻe telio au, pea te u toetuʻu. Pea ʻoku ʻikai ko e lea fakaʻapē naʻa ne fai. Ka ko e lea naʻa ne ʻomai ko e meʻa eni ʻe hoko. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha hisitōlia te ne tala ʻa e faʻahinga meʻa pehē. Ko au te u mate, pea te telio au, pea te u toetuʻu. Ko e manatu naʻe tangata naʻe haʻu ki he ʻemipola ko ia Falanisē ʻi he konga ko ia. Pea ne haʻu ʻo pehē ange ki he ʻemipola, ko ʻeku haʻu ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ki. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku ou fiemaʻu ke ke hanga faleʻi muʻa au. Talu ʻeku ʻalu pea u takai holo he ngaahi lotu kotoa pē, ʻo aʻu ki he lotu fakakalisitiane. Pea ʻoku ou haʻu ki he foʻi fakamāʻopoʻopo ʻo e meʻa ko eni ʻoku ou tui ki ai. Ko au tokotaha pē ʻoku ou maʻu ʻa e lotu moʻoni taha. ʻOsi e lotu ʻa māmani heʻeku ʻalu ai. Lotu pē eni ʻoku ou ʻiloʻi ko e lotu moʻoni taha ʻa ia te u fokotuʻu. Pea pehē ange he ʻemipola kiate ia, ka ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu meiate au? Talaange he tokotaha ko eni, ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu, ke ke ʻomi muʻa ha faleʻi kiate au. Ko e hā e meʻa ke u fai, ke lava ke fokotuʻu ai ʻa e lotu moʻoni taha ko eni ʻoku ou ʻiloʻi ko e lotu ke u fokotuʻu ia. Ko e ʻemipola pea ne pehē, ʻoku houngaʻia ʻaupito matāpule ʻi hoʻo fiemaʻu tokoni meiate au. Ko hai au ke u faleʻi atu ʻa koe ko e tokotaha ʻoku ke maʻu e lotu moʻoni taha? Pea pehē he ʻemipola, ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku ou lafolalo atu ai. Heiʻilo naʻa ke ʻalu ʻo fakakaukau ki ai. Ko e kiʻi faleʻi māʻulalo ke pehē ni. Ko hoʻo ʻalu atu pē mei heni, hū ki tuʻa, ui e kakai kotoa pē ʻoku nau ʻi tuʻa. Kole kia nautolu ke nau tā koe ke ke molū pea ke havehave. Pea ke kole kiate kinautolu ke tutuki koe ki ha fuʻu kolosi. Pea ʻosi ko ia, pea hokaʻi ho vakavaka ʻaki e fuʻu tao. Pea ʻi he taimi ko ē te ke mate ai, pea ke toe tuʻu hake, pea ke foki mai kia au, ke ta toe talanoa, ke ta fokotuʻu e lotu foʻou ko ena, mo e lotu moʻoni taha ko ena ʻoku ke tui ki ai. ʻAlu e motuʻa ko eni ʻikai ke toe foki mai. Kapau naʻa ne ʻalu ʻo fai e faleʻi ko eni naʻe ʻoange he ʻemipola kiate ia, ʻoku kei tokoto atu e motuʻa, pea ʻoku kei tokoto atu ia ʻi fonualoto he kuo fuoloa ʻa ʻene mate. Ko Sīsū tokotaha pē ʻi he hisitōlia ʻo haʻa tangata talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni, Naʻa ne talamai, ko au te u mate, ko au ʻe telio, pea ko au te u toe tuʻu, pea te u haʻu kiate kimoutolu. Ko e fakamoʻoni ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Ko e lotu fakakalisitiane pē ʻi māmani ʻoku ʻi ai hono toetuʻu. ʻIkai ke toe ha lotu ia ʻi māmani ʻoku ʻi ai hano toetuʻu, ka ko e lotu fakakalisitiane pē. He ko hotau ʻEiki, naʻe ʻikai pekia pē ia, pea ngata ai pē ʻo telio, pea ʻosi, ka naʻa ne toetuʻu pē mei he mate. Talamai heʻetau lēsoni hono ua kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e meʻa ko eni, ʻo e toetuʻu hotau ʻEiki. Ko e ʻuluaki vahe ko ia, ko e 1 Kolinitō vahe hono 15. ʻOku ʻiloa ia ʻi he kau mataotao ko ia ʻo e lotu kalafi, ʻo pehē, ko e tefitoʻi tui eni ʻa e lotu fakakalisitiane, ko e makatuʻunga ia ʻoku langa ai ʻa ʻetau ngaahi tokāteline ʻo e lotu fakakalisitiane. Pea ko e meʻa ko eni naʻe ʻikai ko ha meʻa ia, naʻe toki haʻu pē ʻa Paula ʻo ne tohi mai ke ʻave ki he siasi ko ia naʻe tuʻu ʻi Kolinitō. Ka ko e meʻa ko eni, ko e meʻa ia naʻe malangaʻi ʻe he kau ākonga ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, pea toki ului mai ʻa Paula. Pea ʻi he ului mai ko ē ʻa Paula, naʻe hoko atu ai pē ʻe Paula hono malangaʻi ʻa e fuʻu tefitoʻi tui ko ia naʻe tupu mai pea mei he kau ākonga mo kinautolu naʻa nau mata tonu ki he toetuʻu ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻiloa eni ia ko e creed ʻo e lotu fakakalisitiane, ʻa e vahe ko ia hono 15 ʻo 1 Kolinitō. Pea ko hono moʻoni, ʻi he lau ko ia ʻa e kau mataotao ʻo e lotu kalafi, ko e fakakaukau ko eni, mo e meʻa ko eni ʻoku ne hanga hiki, ʻoku ʻomi kotoa pē ia ki he ʻuluaki senituli ʻa ē naʻe pekia ai hotau ʻEiki. ʻI he ngaahi ʻaho siʻi, pea mei he telio ko ia ʻo e ʻEiki, pea toetuʻu ko ia ʻa Sīsū, pea kamata ʻenau malangaʻi. Pea ko hono moʻoni eni ʻoku pehē, ko e meʻa eni naʻe malanga mālohi ai ʻa Pita, pea malanga mālohi ai e kau ākonga ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he naʻa nau maʻu ʻa e fakamoʻoni kuo toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki fakamoʻoni, naʻa nau malanga eni ʻi Selusalema. Ngaahi taʻu atu kuo hili naʻa ku folau atu ki ʻIsileli, folau atu ki Selusalema. Pea mau fononga atu ʻi he hala ko ia, ko e Via Dolorosa naʻe fua kolosi ai e ʻEiki, ʻo aʻu ai ki he feituʻu naʻe telio ai hotau ʻEiki. ʻOsi hū ki hono fonualoto, pea ʻoku tohi pē ʻi hono fonualoto, ʻi ai ʻoku pehē, ʻoku ʻikai te ne ʻi heni he kuo toetuʻu ia. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni he kuo toetuʻu ia. Tā neʻineʻi ke malanga mālohi ʻa e kau ākonga ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi he ko e fakamoʻoni ʻuluaki eni ʻi heʻenau malanga ko ē ʻi Selusalema. Ka ʻoku ʻikai te ke tui mai ki heʻeku malanga, ko e fonualoto ē ʻoku mou ʻosi ʻilo pē naʻe telio ai ʻa Sīsū. Mou ō hū ki loto ʻo sio ki ai. Ko e fakamoʻoni eni ʻemau malanga kia moutolu. ʻOku ʻikai ke ne ʻi ai. Ko e meʻa naʻa nau malanga mālohi pehē ai, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e fuʻu fonualoto ʻoku maha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi loto. Ka ʻoku ʻikai te ke tui mai ki heʻeku malanga, ʻe haʻa ʻIsileli, fonualoto ē mou ō ʻo sio ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ia, he kuo ne toetuʻu. Fakamoʻoni hono ua ʻenau malanga ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki. Naʻa mau sio tonu ki ai, ʻa eni ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻia 1 Kolinitō vahe hono 15. ʻUluaki naʻe ʻuluaki hā e ʻEiki ki he kau ākonga. Ko hono ua ko ē ki ai, naʻa ne hā ki he toko 500. Pea ʻosi ko ia pea toe ʻalu atu ʻo tokolahi ange ʻa e kakai naʻa ne hā kiate ia. ʻIkai ke lava ke tau fakaʻikaiʻi, koeʻuhi ʻoku toe pehē mai ʻa Paula ʻaposetolo, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau kei moʻui he ʻaho ni, Naʻa nau sio tonu ai. Ka ʻoku ke fie ʻilo ki ai ʻalu ʻo ʻeke kia nautolu. Ko hono tolu, ko e kau fafine, ko nautolu naʻa nau fuofua ʻomi ko ia e ongoongo. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, naʻa mau ō atu ki he fonualoto. Mau ʻalu atu mo ʻemau ngaahi sipaisi ke teuteuʻi e ʻEiki. Talamai ʻe ia, ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ko e fuʻu maka kuo ʻosi tekaʻi. ʻI he kuonga ko ē, ka ʻoku ke fiemaʻu ha kau fakamoʻoni, laveʻi pē ki ai ʻa e fakafofonga lao, fahu. Kuo pau ke ke ʻomai ʻa e fakamoʻoni ko ia sio tonu. He ʻoku kau e ngaahi fakamoʻoni ko ia he fakamoʻoni mālohi ʻi ha hopo, ʻi ha fale fakamaauʻanga. Pea ke ʻomai e kakai ko ē kuo ala falalaʻanga, ko ʻenau lea ʻoku fanongo ki ai e kakai pea nau falala ki ai. Ka ʻi he kuonga ko ē, ko e fakamoʻoni ko ia e kakai fefine, ʻoku ʻikai ke faʻa toʻo ia, he ʻoku toʻo maʻamaʻa ʻi he fakamoʻoni e kakai fefine. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā, mahalo ko e ʻuhinga ko e sosaieti ʻo e ʻaho ko ia, ko e sosaieti ʻo e kau pēteliake, kakai tangata. ʻE ala falalaʻanga ange fakamoʻoni ʻa e kakai tangata ʻi he kakai fefine. Pea ʻoku pehē ni, kapau ʻoku faʻufaʻu ʻe he kau ʻaposetolo ha foʻi fakakaukau ke pehē ke nau ō mai pē ʻo malangaʻi kuo toetuʻu ʻa Sīsū ka ʻoku ʻikai ko e moʻoni, ko e hā te nau ngāueʻaki ai ʻa e fakamoʻoni ʻa e kakai fefine? He ko e fakamoʻoni vaivai ʻi he kuonga ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu ke fokotuʻu maʻu ha foʻi moʻoni. Ko e hā te ke ʻomai ai e fakamoʻoni ʻa e kakai fefine? Ke malangaʻi atu ʻaki ʻa e toetuʻu ʻo e ʻEiki Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku moʻoni pea ʻoku hā mai mei heni, naʻe ʻikai ke nau faʻu ʻe nautolu ʻa e foʻi fakakaukau kuo toetuʻu ʻa Sīsū. Ko hono fā, ʻi he fakatotolo ko eni ʻa e kau mataotao ko ē he lotu kalafi, nau pehē, aʻu pē ia ki he kau mataotao ko ia hono fakaangaʻi ko ia ʻo e ngaahi tui faka-Kalisitiane. Fakatouʻosi, mei he tafaʻaki ko ia ʻoku nau poupouʻi, mo e tafaʻaki ko ia ʻoku ʻikai ke nau poupouʻi, ʻoku nau haʻu kotoa pē ʻo loto taha ʻi he foʻi moʻoni ko eni. Foʻi moʻoni ko eni. Ko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e foʻi moʻoni fakahisitōlia ia ʻoku ʻikai toe veiveiua pe toe ueʻi ʻe ha taha ʻo e kau fakatotolo hisitōlia ʻo māmani. Tatau pē ia kinautolu ʻoku nau fakaʻikaiʻi e lotu faka-Kalisitiane, mo kinautolu ʻoku nau kau ki he lotu faka-Kalisitiane. ʻO e kau fakatotolo mataotao ʻo e ʻaho ko eni, nau loto taha he foʻi moʻoni ko eni. Ko e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e foʻi moʻoni ia taʻeveiveiua pe toe ueʻi fakahisitōlia ʻi he moʻui ʻa haʻa tangata. Ko ʻene lea eni kuo ne tuku mai kiate kitautolu. ʻIkai te u tuku kimoutolu ke mou tuēnoa. Te u haʻu kiate kimoutolu. Hangē pē ko ia naʻa ne folofola ʻaki. Te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu. Ka hili ia, te u foki mai ʻo maʻu kimoutolu kiate au. Ko e feituʻu te u ʻi ai, te mou ʻi ai. Feituʻu te mou ʻi ai, te u ʻi ai. Veesi fakaʻosi ko eni ki he poupou ko eni. ʻOku pehē: ʻOku toe siʻi, pea ʻikai mamata kiate au ʻa māmani. Toe pē taimi nounou, pea ʻikai te mamata ki ai ʻa māmani. Ko ʻene ʻuhinga, mei heni, kuo pau ke kalusefai au. Pea te u mate. Pea ʻikai te mou toe sio kiate au, māmani. Kae hoko atu ʻene lea, ka te mou mamata kiate au. Neongo e meʻa kotoa ko ē ʻe hoko ko ē, pea mo e meʻa ʻoku ou tala ko ē kiate kimoutolu ʻe hoko kiate au, te mou mamata kiate au ʻi heʻene toetuʻu. Lau ki he tohi ʻa Ngāue. ʻI he toetuʻu ko ia ʻa Sīsū Kalaisi ko ē mei he pekia, naʻa ne tuku e taimi ko e foʻi ʻaho ʻe 40 ke ne nofo ai pea mo ʻene kau ākonga, pea toki hāʻele hake ki hēvani. ʻAho ʻe 40 naʻa ne nofo ai mo ʻene kau ākonga, ʻo ne ako kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa fekauʻaki mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke toetuʻu pē ʻa Sīsū pea hāʻele hake ki hēvani. Naʻa ne toetuʻu pea ne tuku taimi, ʻo hangē ko ia naʻa ne folofola ki ai, ka te mou mamata kiate au. Pea ne fakaʻosi mai ʻaki ʻa ʻene lea ki he kau ākonga ʻo pehē, koeʻuhi ʻoku ou moʻui, te mou moʻui. Koeʻuhi ʻoku ou moʻui, te mou moʻui. Ko eni ʻa e ʻamanaki lelei ʻa e Kalisitiane kotoa pē ʻi māmani. Ko e folofola ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ʻoku ou moʻui, te mou moʻui. ʻOsi guarantee ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui kahaʻu, ʻa e moʻui ʻoku fakalaka atu ia ʻi he moʻui ko eni. Hangē ko e lave ko ia ʻa 1 Kolinitō vahe hono 15 pea ko e veesi hono 19. Kapau ʻoku mou ʻamanaki lelei kiate ia ki he moʻui ni pē, tā koā ko e kakai malaʻia taha pē kitautolu ʻi he māmani ko eni. Ko e hā e ʻuhinga ko ia e folofola? Ko ʻene ʻuhinga ʻoku pehē, kapau ko hoʻo ʻamanaki kia Sīsū ngata pē ia ki he moʻui ko eni, tā ko e tokotaha malaʻia koe, tokotaha malaʻia. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ngata ʻetau ʻamanaki lelei kia Sīsū ʻi he moʻui pē ko eni, ka ki he moʻui kahaʻu, ʻoku hoko atu ki ai ʻetau ʻamanaki lelei, ʻoku tau hoko ai ko e kakai monūʻia. Koeʻuhi ʻoku ou moʻui, te mou moʻui. Ko e fakapapau ia ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Pea heʻikai ke ʻi ai ha tangata pe fefine, hangē ko e fakatapu, ʻi he māmani ko eni, ʻe tuku ʻene falala kia Sīsū Kalaisi, pea ui ʻa Sīsū ko hono ʻEiki mo hono ʻOtua mo hono Fakamoʻui, pea ne tukulolo ʻene moʻui ki ai, pea ne muimui ki heʻene ngaahi tala. ʻIkai ke ʻi ai ha siva ʻe taha hoʻo ʻamanaki, kapau ko e tokotaha pehē koe. Ka ko koe ʻoku tuku hoʻo falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ke tali e feilaulau naʻa ne fai he kolosi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei kiate koe, ʻikai he moʻui pē ko eni, ka ki he moʻui kahaʻu. Koeʻuhi ʻoku ne moʻui, te tau moʻui. Pea ko eni ʻa e uho ʻo e makatuʻunga ʻo e lotu fakakalisitiane, ko e toetuʻu hotau ʻEiki. Fakaʻosi eni. Kapau ko Sīsū, ko e tokotaha pē ia naʻe haʻu ʻo malanga, ʻomi mo e ngaahi ako lelei ke tau muimui ki ai, talangofua ki ai. Pea ʻosi ko ia pea ne pekia, pea ʻosi ai pē. Mahalo te tau hanga ʻo ʻomai ʻa e tokotaha ko eni ke tau pehē, ko e taha pē ia kau palōfita. Pea mahalo te tau ʻomai ko e taha pē ia ha tokotaha naʻe mate fakamaʻata. ʻA ia ko e tokotaha ʻoku mate fakamaʻata, ko e tokotaha ʻoku mate ki he meʻa ʻoku ne tui ki ai. Ka ko Sīsū naʻe mahulu ange ia ʻi he meʻa ko ia. Naʻe ʻikai ke pehē ia. Ke haʻu pē ʻo ʻomi e ngaahi ako lelei ke tau muimui ki ai, ʻofa ki ho fili, fai lelei kiate kinautolu ʻoku fai kovi atu kiate koe. Ē? Fai e meʻa pē ko ē ʻoku loto ke fai meʻa kia koe, fai ki he tokotaha kehe. Pea ʻomi e ngaahi ako lelei hangē ko ia, ko ʻene ngaahi ako ko ia he Beatitudes ko ia ʻi he Mātiu vahe 5. ʻA e tau pehē ko e konisitūtone eni ʻo e lotu fakakalisitiane, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Pea ʻosi pē ko ia pea mate, pea ʻosi ai pē. Te tau manatu pē kiate ia, ko e palōfita lelei, ko e faiako lelei, ko e akonaki lelei, ko e faifekau lelei, ʻevangeliō lelei. Tokotaha naʻe mate fakamaʻata he naʻa nau tutuki ia, koeʻuhi ko e meʻa naʻe tui ki ai. Ka naʻe ʻikai. Naʻe ʻikai pehē hotau ʻEiki ʻo tautolu. Naʻe mavahe atu, pea mahulu atu ʻa e meʻa ia naʻa ne tā mai ke tau muimui pea tau sio ki ai. Naʻa ne tala mai, ko au te u mate. Ko au ʻe telio. Pea ko au te u toetuʻu mai. Hoko kotoa ʻene ngaahi lea ke fakamoʻoniʻi ki māmani. Ko ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko hotau Fakamoʻui ia. Ko e ʻOtua ia. Ke mahino kiate kitautolu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki lelei ia ki he moʻui ni. Ka ko Sīsū Kalaisi pē. Hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo. Sīsū ki loto. Ko e ʻamanaki lelei ia ʻo e hākeakiʻi. Ka ko ia ai, fakalotolahi kiate kitautolu. Neongo e hala fononga ʻoku tau fononga ai, ngaahi mamahi ʻoku tau foua, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ia kiate kitautolu. Ko e kau pilikimi pē kitautolu. Tau fou mai pē heni, ʻa ko ʻetau moʻui ko e teu ki he moʻui ka haʻu. Ka ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻetau mataʻikoloa. Tuku ho falala kiate ia. Fanongo ki heʻene ngaahi tala, ʻo ke muimui ki ai. Pea ko ho kahaʻu, ʻoku pau ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko hotau Fakamoʻui. Ko ʻetau hiva mai. Himi 546. 546. Monū ē, ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. ʻOku ou ʻiloʻi pē mahalo naʻe ʻikai ke mou Siasi Uēsiliana. ʻIa. ʻĒmeni. Te tau toki fakaʻosi ki malaʻe. Toenga. Manatu, e motuʻa ko ʻeku kui. Ko ia naʻe fai hiva ko ē ʻi Toloa. Moutolu ko ia mou lave e motuʻa ko ia ko Leʻapeni. Naʻe ʻi ai ʻene kiʻi founga ʻi he ako hiva. ʻO fai atu e meʻa, ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻalu kehe atu pē honau leʻo. E faʻahinga meʻa. Ko hai ia naʻe hala ko ē? ʻIkai foki hiki e taha ia ke mai, ʻoku ʻiloʻi foki e taha. Laka mai e tangataʻeiki. Toʻo mai ia. Kamata pē ʻo muʻa. Kapau ʻoku ʻikai ko koe, ko koe. Pea kapau ʻoku ʻikai ko koe, ko koe. ʻOsi kotoa e kalasi. Mou tokanga ki he lotu kāinga. Mou tokanga ki he taimi ʻoku fai ai e ako hiva. Sāpate, teuteu, ke ʻalu he lotu. ʻOku ʻi ai e lau ʻa Paula he fakaʻosi ko ia ʻo e 1 Kolinitō vahe 15, ke mou ʻilo eni. Ko ʻetau ngaahi fai fatongia ʻi he ʻEiki, ʻoku ʻikai mole noa ia. Ko ʻetau toko ki falelotu, ʻikai mole noa ia. Ko e fakapapau ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu he ʻaposetolo, fakaʻosi ʻaki ʻa e ʻaho. Ko ia, tukuange leva e faingamālie ko eni kiate kinautolu ʻoku fai e fatongia ki hono tāpuni ʻo e puha, pea tau fakahaʻele atu leva ʻa e pekia ki he Manukau Memorial Garden, ʻa ia ko e ʻoku ʻiloa ko Papatoetoe. Kole leva, Manaʻotai, ʻa tama, mo e kau ngāue ko ia ʻi heni, ke nau meʻa mai ʻo.